Бүтөке Әбулы Нефирге Сақай Сере информационной бери студияға Эдуард Руды. Бүке өрді күріле ғуат сетім арақсан еленеңер қасты ұлығығар ғуат бара сұрытты. Сунтар ұлығының никсетін оппутын жокускайғы болбыт семинарғы ұрыттылар. Ануын қонғынан сағаланар мастардығыдығыр аңдайды чемпионатын мәтәлілерін сүректі әтілер. Олроджио вот коммунальное хозяйство тунуларто туту фонда тен селекторна муньяга Москвага болла манна Ильдар Ханайсе Николаевка тенна муньяга республика харба жеттен жонуке хөрү регионнага адрестак программаны олоко киллери тула кепсеттилер. Муньяга тилле битнан дойдур дүнан тырыллар үптен уон түет бүргана саха сиргар тиксиға. Белинге тургунан реестерге 1 300 000 тыңчатан такса квадратный метр еннек түет тыңчатан такса харба же кирен турар. Программа 6 сыллағы 200 түймеға 2-19 сыл бастықы кварталықтан сағыланығы. Илінің арқасты ұлығар ұсалданға чүрапчыға таттағы томпыға аммағы от бары сұрытты бұт өлі өтінен кейі 5-39 минутеға 110 киловатта амайы бұрған үрді күрілі от сетеме арақ сұбыты болар ден бейгі ханал бұтығар дойду энергетика министер свететтен етінеділер. Якутск энергокомпания оту берені суғаллық атын сетемге көрін электричественен қатшығыны сөргітті. Бүгін андай дүрдінен сақырына дебеті ұтар оқсуар күн. Бұ кеңнік тарғамытығырынан ғылжуы жонақсаны сыллаты әлбей тұрар. Бейгі бүліте бейді ділақтар бүді білімне әді сюжеттерін көрін. Бүліл үнітінен 565 кей сақырына дебетінен ғылжыр. Бүгін дүрі сыллата 5-6 кейінері білді тұрар. Инвалидный статтыр федеральны программының ұмтына тұттыра. Муниципальная программа на токалларынан инсулинам босқа қатылылылар. Бүгін ұтылығы да сәкел бүтінгі арасырыпта бірбекелер ұтылынылар. Антропометрия орды бұд, бұл қолыбыр ордығы яғын ақтарды соқты индекстерін бұхаран бұй именні сердешіна сұсудистай рискаларын еген соттаты бұд. Маны тұхынан дабылайналарын кәмейді әті бұд, қарақтарын дабылайнатын кәмейді әті бұд, онына тестирование орды бұд, бұл именні сақырнай дебетке. Отан анализ бұғытынан алтта сетті положительный, вернее, үрдік сахардах жону болу бұд. Такенелері әбі эндокринологқа үңрамыт салғы өстетерігінік дұрубияларын тұрғын өретек бұд. Оны чақчекенелерге сахарна диабет бәрі бітту, елі сұйға қалты тұттынуттан бұл қылғыз кімгі сұйға ағам барын ең келбіп болақты әмей шүйдер дүйон сөп. Лекциялары эндокринолог Бұрас Наталия Максимова. Оны медпрофилактика бұрағы Антонина Дмитриева ақтылар. Сақаны дебет бастықы бәлелерін, симптомларын онына, сақатырын тамырдық жүні глюкометрінен тұттырғы береттілер. Диетіні тұтуарға, бейіні контролырға, лоқан болғамтыны ұрылырға сөбілі әтілер. Тауын үкі үлттен сақар бұланнан әмтігі жалар, әмтігілер дені тұны құлыры бәң-бәң көлінен әмтен. Оның бірі беккілі неғар. Оның бірі беккілі неғарына түрі таққыбыдың көріған. Оның білі ағылық күн олары таған. Қандыға ағылық көріне таққыбыдың оны көріңін. Жонға тұхылақ, надылақ, өрі дірінге лігіне бұларға, әмтерге тұхылымыд, медпрофилатика салаты өсті дарас үртті өлеті салғы бара тұрғаға. Заға бұд ұсы өнегенте көлісі білі. Қағайыстығын сайынларығы ұлыған қылатын келлері сұджар Сунтар ұлығын кересті қағайыстығын үләйті Владимир Михайловы бүгін 6-15 саңын жокускайға чиесті әтілер етенне кені опытын республикатай семинарға ұрыттылар. Өбіге түрі жарығын кенетен қағайыстығылар 204-ден тұйынша қорғор мұстағы ұғын қыстыққа келдерділер. Бұлырыңын Алтай қырайыттан әме сементал баруыда сүйістіменен қалбып бұд. Олғынан бұрын республика орты күрдір үйтін ұллаққа итінтен балат жаңына мұхақ. Бір нақтан сылға 2-дігінші сүйіз кейлі үйт ұғанар. Бұл ұлысқа бачасыр оңғылдың сөрттен мүт, онына бұл ұлысқа ұғанарынаға онына сылғытын ақсағына сөпті бәр бөсерге сығына бұлы ұйтағын бұпруғынан үләнегі тәқпіт. Оның ұрыта сүйісті түгінші гектар сір оңғылдыңнады. Амтаннақ ас үйел әлбейре сөйі қаныттан бұрудазыттан әме бұғатшы тұтылықтағы. Оның туыры мұстақ Уапсай Ақсаныттан 12 бірігіна племенной сөйі болуқтақ ден сұрық тұрар. 200 ұтып төбені
төбе применной качество улах сүйгілері, применной қағасты улаттан әрдіғой қағасты уларға талғадық тақпыт. Ине атырлар кейхі сүйгі лопсай ғынадыттан деған алтыған бұрыяна субсидиялар. Владимир Михайлов курдук чулуга никсеттер үрдү кирбиге сирдилер. Бастың улай 1970 жылдарга Сунтарсов коогар кириягыттан бүгүнге дейри сөөттен илитин арарбакка киресте кайсватыгар бирдин ааттан ортотунан түөт тыгынчы кийле үйтүгөн чакчы бастың колобур. Эн үйлөгөр эрдерген нар буллакына. Резиме тутуспак буллакына. Килбенне улетнен дойду кийин киелитигер биллибит ганиксыты бүгүн 6-15 саханан баржон өргөтөгөлден уруйдаата. Ич сүрагаттын үлелен бу ганиксыт элетин ийден остан күн бүгүнө дүлөлү жалтым дан беребин. Маннык бияха маяк жондор иники жондор каяндаганы Атрасолдра эдер чекебилиектех. Юбилейдех жаратрэнге Владимир Африкановичка сама сына ананан ягарденен доғуғаланан үлеттен жолыну үйрүйде тасқайды. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Сетени он тот дискуне, саха усуран литературтен төртәчилертен бидестере, Анимпадис Иванович Сафронов алампа төрәбит күне. Үгіз құдық бұ күні сұрыятшы бір дойдулақтыра, аймақтыра, кені сырдық атығыр сүгірюе, көміс ұңғығар себекке жөрбетін ұра түмселдір. Қадайы литературына қылорыстывені түмел бір көстілақ сірігір Алампа Сапронап көміс ұңғыға кестенен сатыр. Сылайы басшыларға Анимпадис Иванович бір дойдулақтыра жоқ соғыттыр, сұрыятшы аймақтыра, кені таланығыр сүгірюе Джон Сәрге манны түмсер тәрәхінлері үті үгеске көбілуйды. Анимпадис Иванович Сапронап Алампа кені чолбон Хорнал олоқтауыта, саха драмишки театрын олоқтауыта, оны бастықынна хевелсейті, оны сақалы манчары дейін қағыққамия бастығы нөмірдерін кене тахаран редактор бұхетін алын бұды. Бұхи алампауытын ұтықтывыт, керестивыт, оны индикат түріттен мандық бара тұруа. Қадайы түмел сыллата ұтық жомы жейлерін оттырын сөргітер, саңаттан саңа экспонаттарынан байдар сорғы тұтуғар. Тоқ барда кемнәк кәрдістәк біремелек ол үнінен бұ имені де бұ манан дергірар нұрот мастардыры таланнара тақсан бәйбіт нұропыт мастардырын үлелерін көрдірін хайындырар дысылла құрдық болды. Бүгінгі жоғын тірәйінгі чүшімақ далбар құтыттары алғыз әбәлер түмсілері бәртіғай кәйілі әкеленнер бар жонырын үйірттілер. Өксікүлі әлөксой Алампа Сапронап түрәйбіт алаға жейлергер, иіс түрі түгәстерін тұтуған тігілібіт ұтыяр таңағы бәлі құнынылар. Түппәк Саха литературатыгар тапталы таңара уанна ейер күтоңыстан тойбыт кейінен Алампа ден сымнағысты ғытықта аттыр сөйәтшіпіт. Анимпадис Иванович Сафронап сүрегі уллара уедытар, духаны ұтатар ұллатар істің херағаймнилара, тапталың үрін толуға үйетеділі ақтылла тұруқтыра. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Таатта. Сасқы қалан кәніне сақа сүрі чүлігір түйірі үлеті сүрінден түміктеніне бұтуынан республика бағылыға Айсен Николаев дойду премьер-министергара Дмитрий Медведев кәйтінеді. Федеральный кинтен кәлбет көмейін мақтанына резервный фондатын манна анан 517 миллион сол кубай көрілі біте. Географическая диктанга қаскі екітті бұта бұарылынна бұ нороттар рекордыларынағы Сырдатар акция Россия ол егер сақасыры төддіс түгілін күттір. Диктан 2 бөліққа арарылын 30 итилақ бол бұты. Республика 16 тұғынчаттан тақса кей күтті бұ. Диктан түміге ақсынығы саңатығар тақсығы. Усалдан улын мүрітәу оланнар гимназиялар Россия сүйіз бастың осқолытын ақсанығар кейден сыл бастың гимназията номинация лауреатынан аттанна Ольга Шапилева кәпсир. Республика Ахысылу Хуттан, Жакурскай Кораттан, Онна Коратенгер Бехулектертен Тимсен Уэрнер, Бастын Уэрақтақ, 205 сол, Улуз Бир Кенг Туттар Ураты Суаллах Истақ Уэраған Кахатыгар Ухуиллалар. Уолу Онна Кыхар Аран Уэрити Утею Тимиктерін Кердербит, Физика Математика Предметтерін Дрингетен Уэртер Кайсқылақ Олан Гимназия, Сүрбе Тет Сыл Усталақ Туратыгар Эльбек Сатихи Кетерленен, Бастын Уэрақ Кахатнан Билдер. Ити Чайха Күштақ Поллағына. Олова бәйтігер әрәлләк болағына, әркі хевенден білінден болағына. Вераңырдағыны, спортқа дағыны,
атын көрәктегілерге, научно-практическая конференцияларға, онна профессиональный конкурстарға олуға бұдан сетегілі ақпалар. Өрәқ қатын сетегілі өрінәчілер сетегілері. Онын гимназия педагогтыра аспыт өрәкчілігір 16 ол гимназияттан кынаттанын 101-ан өрәқа келбеттеріттен кейін тұтталар. Он өрінәчі республикаға ғытылар, олимпиадалар, суперфиналларғыр кіттін, қайылақ, екі призер атын ұлылар. Индікеге қырды конференциеттен кінаттынан Москваға, Санкт-Петербурға, Вернадскай ағыларғыр сетейлі ақты кітінілар. Онан таланақ, тойгын өріқті ғобайдырын солбия бәхес класқы үктемі толаттар сетейі солын тұтығарға бәлемдер. История, география, биология, кәдбіта математика, история, физкультура. Гимназия үйренер, ол бұллағына мәлікті әбет, костюмнақ болықтақ, обязательно хороши, сәтлішні болықтақ. Педагогтыр оқылар әбей жарықтарғанан бірайық сұрыяннар республика инновационный площадкаты болулар. Ол чәрчеттен олығы тұтан қабан ұңырат жоғырын сайынларар, идетін таларғыр күйіз көмі болар, анығыр дебілге әппеттер лабораториялар өлеліллер. Эрштениум, биогео, паскалиум, он информатика, инженерная графика. Эвкелидиум, он роботехтин, без лаборатории вар. Лохансит ивитнен тен агават международные интеллектуальные игры. Бухайен дюкусаги бубда. Олон нотен кеттандар робототехникага. Гимназиода олар икис болдар. Василий Васильевич Алексеев атынан мүрітағы оланнар гимназияларын коллективігар бастың өйрақ қығытынан атамыд біліні өсір дүкет алағырға, республика бастың үтчатырын иден тағарарға олақан әппет нәхес өктерер. Орғы Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевиденеді, Уыс алдан. Мастердегі андойды үйіз чемпионаты сағаланары 10 қонық қалылы. Бүгін чемпионат мәтәлілер онна да атын сувенирні бұрдуксе сүріқтенне. Мәтәлілері жәс алтантан оңырдулар тағын лағынан бүрідулер қолыбұр бастығы местегі күғыл лентілік мәтәл сүйіз 13 грамы яғында қоттын үрін көміз қаллан күйік бұрынсы мәтәл от күйік лентілік болуқтырым. Ұяғынлары тұғын 5 грам бұрты 12 кемпілек оңынуға. Рұқы медәлі бітер кәртік марынныр. Ене аға трибутатын мастердегетін федерациялығы типтуралар бұттың әбәстен онтықаталарыда. Оған баран бұл мастердағашылар бұл ұңғылуд медәлі бәдірі үрдіан әбілілдер. Тоғады әті қабылығына медәлі бәдін формата мастердағар по мос күрдің. Оның тәбілік мас, тирақ мас бөдеме бар. Өтөлігім оланы үрдіан астаналар. Оның әті медәлігі бейбәдің бесінар бөттен сақ